Lhaija langkhat kinem min tia ahung um jou. US President in ana phondoh jing, koiman ana tahsan lou chu, Russia President Vladimir Putin in gal aphondoh toh lhonin, Russia sepai ten gamkai li, North, South, East, West a konin, Ukraine mun poimo jouse chu ana kap pan tauvin ahi. Gahet thei ding khat chu, Thursday ni jinglam, Ukraine gam a dinga khovah thinthin a bomb chu ana kilhah pan ahitai. Hiche thilsoh hi vannoi gal len ni jou a pat, Europe gamsunga chamlhat gam khat kibuluna akhoh pen le agimnei pen chu ahitai. Russia te hin leiset chung, vanlam le twipi chunga pat ana kap u ahi. Ukraine President Zelensky in aphondoh dungjuiyin, tuchanin mihem 137, sepai 10 athi in, 360 in kitohkhana anei uve atin ahi. Ukraine in sepai te full mobilization dinga order toh lhonin, gamsunga pasal kum 18 na pat 60 chan, koiman gal cheh a gamsung jamsan louva, Russia te kimaitopi ding le michan cheh a thal hopdoh din aseiyin ahi. US President Joe Biden in hiche boina hin NATO gam ho ahin tohkhah le kimo vet lou ding ahi, ati toh kilhonin, kibahpi Russian lamkai hon gal angah jeng ding uvin angeh in ahi. Russia toh kinai NATO gam ho, Lithuania, Latvia le Estonia hoa US sepai tampi kivennan atollut tan ahi. Friday ni matah in Ukraine Chernobyl nuclear site 1986 kum a nuclear thua mangmo agimnei tah ana sonna mun chu Russia sepai a kon avengdoh jou tapouvin ahi. Vannoiya chamlhat gam tampin Russia themmo chan le alungkim lounau ana phongdoh un ahi. Adeh in UNSC, United Nations Security Council General Secretary Antonio Guterres in Putin in mihem khoto themna phatna vangin gal hi ngate jin chamna phatpeh in tin kijomin ana sei jengin ahi. EU gam ho Asia gam lama Japan, South Korea le adangdang chule gam tampin Russia themmo achan un, hinla India in Russia le US chule Western gam ho lunglhai lou ding gelna le China in amaho changhoi ding gelna in demna nasatah a dem tah sangin alangto gel vel lhonin thu asei un, China in thilsoh hi alemcheng avel hi jingin ahi. UNSC emergency toukhomna a Ukraine envoy pa in lungna tah in war criminal ho dinga thikhol mun aumpon, jangkeiya damun ajot dingu ahi ana tihel jengin ahi. Khat a thusom khat in aseina, Russia gamsunga milham tampin gal deilouna kiphinna nasatah ana nei uvin ahi. Mun kala guhthim le humhal tah a Russian police hon hetupna akiphin ho suhtangna ana nei uvin ahi tin thulhup chun aseibe ahi. Russian President Vladimir Putin in hiche gal kibol hi agamsung Russia kivenna dinga kibol ahi atina bana ahitheilou beh dinga tampi ana gel jing le US le NATO anga ana ngeh Ukraine le masanga Soviet gam ho NATO lut theilou ding, chule Poland le Baltic States ho Eastern Europe gam kiti photna NATO in military natoh abol deu so nungsun ding, 1997 masang boldala chu aum ding uva ana sei chu pansah a nei a, Russia bitna dinga Ukraine hi alah ahi jing vangin Vladimir Putin hin lunggel thuhtah anei a, Western States ho so ana tham jing ahinau hettoh chan a, masang lai Soviet gam lit lai le lal lai chu nungtundoh tei ding tupna abol dan hile akilom jo tan ahi.